ya Amate eyemo yomugako yoma serita Elijah Onchogo kurwa sensemo ya Basi Central bunge ya Basi County ya Kisii nare ni kyakogokera maiga yomusamario yomo serita Douglas Ogetonto gwesokia na komokonya kumwagachira ere inyumba asatwa robo kongubo kwa gache nyumba yaye hase okuburwa okonyora busaso okonyora kwae kore ogwense aniga gocha maiga yomurugyoye kunyara kobaga kumutama na kumutigera omwana moke bwichi kibere egento kirere gutwara obokongo kino omwana uyo nabe okonyora chinga kichinkongu neba no kwenekia kwagacha inyumba nigo bono muchifu wensemeyo anyara kubaka gwesokia na kwenekia gakore kyase bona mwakere mbiyo musamario yo na gosaba bange buna abeka banyara kuba gwesokia erigo konye bisako kwegendere Better Life nere naretire iga maji mazuri erinde omwana omintu twaroche ochandegete omenyeta asabe yani omenyete ase yani mwanya banta atanyare kobera ngaire getambo kerekere na igweta mangana ayu ngateba ngaki ntokubwata turi no na kabati no na birata toiga tokonyo mwana uyu minto nera nyare konyora Better Life iga bantu ba minto igombobe au bagenderete okonya na barabu enje ya magose yende kuringana bana ikirege gomo kenyoreke ntobwata omochando narorira bune taracha ya etane ya mugote etaracha ya mugote agi taracha nigere mbe mono bantu mbari gweta teri gweteka tebone bantu baite igona ari gusaba abagambi ba minto enyaro taracha iyo onye munye manyete iri machi mazuri gaiga akinyare korosigwa sobwanga mono iri tunyara konya bantu baito banyare konyora Better Life tukuria rero lyabere lyabene mono nande liengenche nene asengencho yo mwana oyo iga Better Life aroche ngambuya amana barai bande bakabwaterana akonye mumuro yo kurukwocho amaene nyombe yo kanyamenyete nembe nande nje ngumbeti chingiti chira chinchiri ko murumara kinya masamingo chale ngara momena karaire omenyero bogimo bokongu bona ari gusaba nga ege koneko mwana ya akorire tiganya sa amoseni family yaye nenka yabo yonse na inu abamuraba nonye ne kyako baegeke omonto naro kenga ine ne chiwanga ari mate okobapimira gachierero nonye nondo kanyomete tagura monyaire nyomba usagure sabuni yani orengerera tinga igotienda atinde tamati gyako kikigare kuri unyomba kwamanya naye ngaki onye kwanyore siringi 10 isano tigandi yereri ndazi isano ngire nyomba mukungu agure sabuni usabona tali aina arama sabatoka netinando nyendiri mwanje binyoro byeto byare ko bibye bitabwati amaru ense yonsi yare ko bugenda yakingo akaramba yono mugandu kwankonyire basiega kwankonyira asana nasana ndare ko nyara ja gukora asiena ara ko nyara gukora gwetira mujanduro gwatore ngomo no assistant na maete mujanduro abwata no rengoro ana aroje gwetara no gwajito karra mangana yuna renge ndokira gwajita na barengo na baminto ukojo bokongo watanga ya bonte ko nyarikana wekanta kitambo kirongo nyumwana oyo ose mungwano oyo kanyoro umwana aho kwa ojo nazo akarte kwende hano rende jengo ni ngambe mona se wankonyire ando gendero konya sande